Pour ou contre les plantes dans ta chambre? Contre! Contrairement à la croyance populaire, certaines plantes peuvent libérer du CO2 la nuit au lieu de l'oxygène, ce qui perturbe ta respiration pendant le sommeil. Pire, les plantes à fleurs peuvent libérer du pollen dans ta chambre, pas top pour les allergies et le ronflement. Ta jungle urbaine est peut-être trendy sur Instagram, mais elle sabote ton sommeil. Donc, déplace tes plantes vers ton salon et respire mieux la nuit.